Siema, przedstawiam Wam zasilacz Aixun, a dokładniej model P3208. Jest to model o maksymalnej mocy 320 W, posiadający oprócz samej funkcji zasilacza wiele innych przydatnych opcji. Na szybko są to uruchamianie płyt głównych iPhone Android, ładowanie Quick Charge Power Delivery, usuwanie zwarć, czyli tzw. short killer, szybkie ładowanie baterii, kalibracja baterii oraz możemy podłączyć zasilacz do komputera i mieć podgląd na wszystko za pomocą programu Aixun. Zainteresowani? No to lecimy i omówimy wszystkie funkcje po kolei. Aixun P3208 jest zapakowany w stylową i fajnie wyglądającą obudowę. Waży lekko ponad 1 kg. Z tyłu urządzenia znajdziemy wyłącznik, wtyczkę 230V, antenę Wi-Fi, która ma służyć do łączenia się urządzenia z serwerami Aixun oraz wentylator, który służy do chłodzenia urządzenia. Przedni panel to istne centrum dowodzenia. Wyposażony jest spory, bo 3-calowy wyświetlacz IPS o rozdzielczości 640 na 360 pikseli. Po menu poruszamy się funkcjonalną gałką, którą zmieniamy poszczególne pozycje i je zatwierdzamy poprzez wciśnięcie. Do dyspozycji mamy także otwory na bananowe wtyki do zasilania, przyciski do zaprogramowanych nastawów oraz porty Quick Charge oraz Power Delivery. Nie zapominajmy także o możliwości podłączenia kabli do rozruchu płyt głównych iPhone oraz Android. Te złącza są koloru niebieskiego. Czas na akcesoria. Co zatem dostajemy w zestawie? Są to na przykład porządne kable do zasilania z wtykiem bananowym z jednej strony. Ten wpinamy w zasilacz. Oraz zakończone izolowanymi końcówkami krokodylkowymi. Jakie czynności wykonujemy za pomocą tych kabli? Na przykład możemy zasilić laptopa lub inny sprzęt wymagający wyższego napięcia i prądu lub na przykład zrobić próbę zwarciową. Jednak najważniejsze są kolejne kable w zestawie, czyli te, które służą do zasilania płyt głównych iPhone oraz Android. Producent z urządzeniem dostarczył osobne 3 kable, a każdy z nich posiada 4 końcówki, co daje nam możliwość zasilania 12 różnych telefonów. Niestety, co mnie zawsze boli, a jest to bolączka prawie wszystkich producentów kabli do zasilania iPhone'ów, końcówki, które wpinamy w telefon, musimy lutować sami. Niby nie jest to nic trudnego, ale jednak troszkę irytuje. Można to uznać jako sprawdzian umiejętności przed zaczęciem pracy z tym sprzętem. Może to jakaś forma testu? Tak sobie to tłumaczę. Zaciskam zęby, no i lutuję. No jak nie polutuję, to nie popracuję. Proste. W zestawie mamy końcówki od iPhone 7 aż po iPhone 14, czyli wszystkie najpopularniejsze modele dostępne na rynku. W pudełku nie mogło zabraknąć kabla sieciowego 230V i oczywiście kabla do uziemienia, czyli jeden koniec z tyłu urządzenia, a drugi do uziemienia, na przykład w gniazdku. Czas na omówienie poszczególnych funkcji urządzenia. Zaczynamy od zakładki DC Out, czyli po prostu zasilania zadanym przez nas napięciem z ograniczeniem prądu. Mamy tu możliwość nastawienia aż 3 zaprogramowanych nastawów dla ułatwienia sobie pracy, co jest naprawdę wygodne. W tej chwili domyślnym widokiem jest analogowa wskazówka prądu, ale możemy sobie ten widok oczywiście zmienić. Mamy do wyboru wykres, na którym fajnie widać zmiany prądu w funkcji czasu i można go potem analizować. Możemy też wybrać prosty cyfrowy podgląd, na którym widzimy napięcie, prąd i moc podłączonego w danym momencie urządzenia. Napięcie na wyjściu zasilacza pojawia się w momencie kliknięcia przycisku Output, który po wciśnięciu zaczyna się świecić. Maksymalne nastawy to 32V i 8A, co daje nam około 250 W mocy. Czas na funkcję, którą osobiście wykorzystuję najczęściej, a mianowicie zasilanie płyt głównych, w moim przypadku iPhone'ów. To tutaj nastawiamy zasilanie bateryjne i ograniczenie prądowe, a kable wpinamy w te niebieskie porty USB. Podobnie jak w poprzedniej zakładce, tutaj też mamy możliwość zmiany widoku parametrów, czyli wskazanie cyfrowe, wskazanie analogowe i wykres, który pokazuje nam, jakie mamy poboru prądu w czasie. Naprawdę fajnie to widać i można analizować to, co widzimy, tak jak tutaj, na przykładzie zasilanej płyty głównej do iPhone'a 12. Jest to funkcja dla raczej bardziej zaawansowanych użytkowników, a dodam jeszcze, że nic nie stoi na przeszkodzie do podłączenia Aixuna do komputera i zapisywania tych przebiegów. Do tego służy port USB-C, który znajduje się z boku urządzenia. Wpinamy kabel i odpalamy aplikację Aixun na komputerze. Sparujemy urządzenie i mamy to. Zobaczcie, pełen podgląd na monitorze tego, co się dzieje z telefonem w czasie włączania jego pracy.
Dodam, że możemy ten cały przebieg zapisać do pliku na komputerze, a potem do niego wrócić w celu głębszej analizy. Naprawdę spoko funkcja. Kolejna zakładka to ładowanie Power Delivery i Quick Charge. iXun P3208 obsługuje wszystkie najpopularniejsze protokoły ładowania wielu producentów, a dokładną listę znajdziecie w specyfikacji producenta. Od siebie dodam, że złącze USB-C obsługuje już protokół Quick Charge 4+ oraz Power Delivery 3.0, a złącze typu A maksymalnie Quick Charge 3.0. Moc pojedynczego portu to maksymalnie 60 W. Jeśli pracują oba naraz, to tą moc dzielimy przez 2 i mamy po 30 W na każdy port. Testowo ładowałem telefony i MacBooka na procesorze M1, nie stwierdziłem żadnych problemów i urządzenie działało jak najbardziej poprawnie. Czas na funkcję wykrywania i usuwania zwarć, czyli tzw. short killer. Co to jest? Ano, ustawiamy odpowiednio wysokie parametry napięcia i prądu i podajemy to na linię, która jest zwarta. W teorii element, który jest na zwarciu, a najczęściej jest to kondensator, powinien wyparować. Jeśli tak się nie stanie, to możemy go znaleźć za pomocą kamery termowizyjnej i po prostu ręcznie usunąć. Fajną opcją jest możliwość ustawienia interwałów, czyli ustalamy czas, w którym napięcie jest podawane i czas przerwy, czyli na przykład 3 sekundy pracy na 3 sekundy przerwy. Wtedy też łatwiej znaleźć takie zwarcie na termowizji, bo uszkodzony element będzie nam tak jakby pulsował na obrazie, co ułatwi jego namierzenie. Pozostały nam jeszcze dwie funkcjonalności tego zasilacza. Pierwszą z nich jest możliwość szybkiego ładowania baterii za pomocą specjalnego modułu, którego niestety nie ma w zestawie, ale można go dokupić. Wtedy widzimy parametry baterii i możemy ją zewnętrznie naładować. Drugą opcją jest możliwość kalibracji baterii po zmianie ogniwa, także za pomocą dodatkowego modułu, który trzeba zakupić. Wtedy po zmianie ogniwa i słapie oryginalnego BMS w teorii jesteśmy w stanie bez żadnych tagów podbić kondycję baterii, aby była adekwatna do nowego ogniwa. Niestety nie miałem okazji tego przetestować, więc tutaj więcej nie mam nic do powiedzenia. Klikając zakładkę Screen mamy możliwość zerknięcia na parametry wszystkich dostępnych wyjść, czyli podglądamy parametry wyjścia do zasilania płyt głównych, oba porty Quick Charge i wyjście zasilające na wtyki bananowe. Taki main screen. Na koniec opcje, w których możemy zmienić język, ale dużego wyboru nie ma, wyłączyć dźwięk, ustawić parametry uśpienia urządzenia, podziałkę napięcia, wyzerować parametry, podejrzeć zainstalowany firmware i numery seryjne, zaktualizować urządzenie, odtworzyć ustawienia i ewentualnie skorzystać z supportu iXuna. Podsumowując, uważam, że to naprawdę fajne urządzenie w przystępnej cenie. Na stronie PhoneFix jest dostępne za niecałe 600 zł plus koszta wysyłki do Polski. Ze względu na mnogość funkcji i dostępną moc, zasilacz iXun P3208 sprawdzi się zarówno w serwisie telefonów, jak i laptopów. Z czystym sumieniem mogę polecić jego zakup. W moim serwisie znalazł już dla siebie miejsce.